Ajaleht Eesti Kirik on minu jaoks kõige parem ajaleht üldse Eestis. Juba ma arvan, et umbes 15 aastat ma ei ole tellinud mitte ühtegi teist lehte peale Eesti Kiriku. Ja seal on kõik, mis mul eluks vaja on. Seal on kogu ülevaade, mis meie kirikus toimub. Seal on väga julgustavad lood. Seal on lugu inimestest, kes on meie kiriku jaoks panustanud ja see on heaks eeskujuks kõigile teistele. Ja see tervik on niisugune, võiks ütelda, mis selle väärtuse kokku paneb. Et kõik, mis on ühele kiriku inimesele, kogudusele inimesele vaja, on sealt leida. Nii et julgustan kõiki tellima ja lugema Eesti kirikut.